Parlamentu Nasionál sei halo diskusaun no autorizasaun ba Lei Sibernétika iha fulan Setembru hafoin resesu hotu. Prezidente Parlamentu Nasionál, Maria Fernanda Lay, hato'o informasaun ne'e ba jornalista sira iha Parlamentu Nasionál kuarta-feira ne'e. Portantu, antes ne'e iha loron 31 fulan Jullu, sesta semana kotuk, governu submete ona projetu proposta pakote lejizlativu siberseguransa no krime sibernétika ba Parlamentu Nasionál. Husi proposta ne'e, husu autorizasaun lejizlativa hodi aprova rejime jurídiku siberespasu nasionál no kombate krime dijitál. Nune'e Fernanda Lay afirma, kona-ba lei sibernétika ne'e, governu husu autorizasaun, entaun com certeza prezidente hatún ba Komisaun A atu haree nota paresér no nota posibilidade, foin iha pronunsiamentu kona-ba Parlamentu atu autoriza ka lae, tanba tuir líder órgaun parlamentár ne'e katak, lei refere kompeténsia Parlamentu nian, maibé sei iha prosesu, tanba hafoin resesu no deputadu sira tama servisu ho normál iha fulan Setembru, mak foin halo diskusaun ba autorizasaun. Lei sibernétika ne'e, governu husu autorizasaun. Autorizasaun, com certeza, ha'u tenke hatún ba, haree tiha paresér, nota de admisibilidade, hatún ba Komisaun A, foin mak iha pronunsiamentu, Parlamentu autoriza ka lae, tanba lei sibernétika ne'e kompeténsia Parlamentu nian, mas se governu atu hakarak halo, ya, halo favór, mas sei iha prosesu, ya. Hein ami tama fila fali 15 de Setembru, posivelmente foin bele. Ya. Ou signifika resesu hotu mak prezidente sira foin... Klaru, agora ha'u bá bolu deputadu sira ne'ebé. Oke? Prontu. Prezidente ida mós. Entretantu, Konsellu Ministru aprova Lei Sibernétika iha loron 22 fulan Jullu tinan 2026, no objetivu husi lei ne'e atu define krime iha internet, proteje seguransa dijitál nasionál, regula no rekolla prova eletrónika, aleinde lei ne'e mós fó kbiit ba governu hodi kombate atake informátika no protesaun ba labarik sira online. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.